Diyos maray na aga po mga tugang, malod po kita para sa satong novena. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. O holy Saint Anthony, gentlest of saints, your love for God and charity for His creatures made you worthy when on earth to possess miraculous powers, miracles waited on your word, which you were ever ready to speak for those in trouble or anxiety. Encouraged by this thought, I implore you to obtain for me the answer to my prayer may require a miracle. Even so, you are the saint of miracles, O gentle and loving Saint Anthony, whose heart was ever full of human sympathy. Whisper my petition into the ears of the sweet infant Jesus, who loved to be folded in your arms, and the gratitude of my heart will ever be yours. Amen. Our Father in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with thee. Blessed art thou amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Saint Anthony of Padua, Pray for us. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo asin iba pang mga kalamidad, amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat, hulikan mga ngangalasan kan sa imong linalang, hulikan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan samong mga pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan, na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang, dai mi nasabotan asin naotob, an sa imong kabutan na atamanon an kinaaban, an kapalibutan nagsasakit, hulikan sa mong mga salanggibo, asin ngonya na mamatean mi na, an padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan, padagos ang labilabing pag-init kan kinaaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamomoto na ama, sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan samong mga kasailan, ilikay mo kami, ang samong mga namomotan asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhanin tao, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibi mo kami. Sanudas Tadeo, Ipamibi mo kami. sa ngaran kan Ama, kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, isabay po niya to ang nagkapirang intensyones sa satong Santa Misa. Pasasalamat para sa iyang 65th birthday, dulot ni Amador Cabredo. Pasasalamat man dulot ni Lito Tuangki, Marichu Gomez. Special na kagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. Special na kagadan man dulot ni Josel Aceituno Mendez. Para sa kapaingaluan kan mga minasunod na kalag, Vanji, dulot kan Azurin family, Lorenzo, dulot ni Judith Meneses and family, Father Jose, dulot kan Asopardo Cantara and family, Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, Leomar, dulot kan Maniago family, Manahim Sr., Teresita,
dulot ni Petero Almonacid and family. Remedios, dulot kan Nocomora Resquid family. Rene, dulot ni Edith Santiago.
Sa liwat, Diyos Marina aga po mga tugang, matindog po ang gabos, asin awiton niya to an awit sa pagpuon. Sa ngaran ka Ama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ni Jesucristo ang kagurang nanta, ang pagkamot kang Diyos, asin ang pakisumaro kan Espiritu Santo, mapa sa ilogabos. Asin sa imong espiritu. Maray na aga sa ilogabos, mga tugang. Maray na aga man po, Father. Ako unta, an sa tong mga kasalan, nga ni magkaniugit ang magselebrar kan mga banal na misteryo. Kita gabos, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, tadagkasala ko ning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangangadji ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamibi sa kurang natang Diyos. Maherak malugod sa to ang Diyos na makakamhan, asin baka patawadaan sa tong mangkasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita. Diyos na makakamhan sa gudpaman, na sa dakula mong karahayan na labi pa sa mga merito, asin kamautan ka mga nag-aarang, pabuluson mo sa moan sa imong pagkaherak, tanganing patawadon mo ang natatakutan kan konsensya, asin itao mo anday mahagad din pamibi. Huli kay Jesucristo, kagurang nanyamo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa kabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturya kan tataramon. Hinanyugon niya to an enot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Jonas. Girarayo uminabot ki Jonas ang tataramonin kagurangnan. Lakaw asin pumaduman ka sa dakulang syudad ni Ninive. Asin ipahayag mo duman ang isasabi ko sa imo. Asin si Jonas luminakaw asin nagpasiring sa Ninive. Sosog sa pagbuot nin kagurangnan. Ang Ninive sarong dakula na syudad, tulong aldaw na linalakaw. Asin puminoon si Jonas nin paglakaw na naghaharubay. 40 aldaw puon ngunyan, ang Ninive marurumpag. Ang mga tao sa Ninive nagbiririk sa Diyos, ipinagbuot ang pag-ayuno, asin ang gabos na gurubing nin magaspang nagubing, puon sa pinakadakula, sagkod sa pinakasaday. Kan makaabot ang bagay na ini sa hadi ni Ninive, buminuhat siya sa iyang trono, hinalian sa iyang gubing asin nagbado nin sako, saka nagtukaw sa abo. Dangan ipinagharubay sa bilog na Ninive, sa kabutan kanahadi asinin sa iyang mga parahatol, ang minasunod. Mga tao asin mga hayop, mga baka asin mga karnero, dai magnamit nin anuman na bagay.
da isinda pagpakakanon, da ipagpainumonin tubig. Gubinganin magaspang na gubing ang mga tao asin mga hayop. Gabos mag-aram sa Diyos nin makusog. Malang saro talikdan ang sa iyang maraot na gawi, asin bayaan ang pagibunin karatan. Si Isay ang nakakaisi, kung bagaan Diyos maglumoy asin magpatawad. Pugulan ang sa iyang nagradaad na kaanggotan, asin da ikita mapahamak. Kan mahiling ng Diyos ang sa indang gibo na nagtalikod sinda sa mga maraot na gawi. Nagsulsol ang Diyos asin dae niya ginibo ang karatan na sinabi niyang gigibuon sa inda. Tataramon kan kagurangnan, Salamat sa Diyos. kung ihayag mo ang samong mga kasalan kagurangnan, si Isay ang makakatios. Kung ihayag mo ang samong mga kasaalan kagurangnan, si Isay ang makakatios. Hali sa kaeraroman, minaagrangay ako sa imo. Kagurangnan, hinanyuga ako. Hinanyuga ang tingog, minsa kong pakimahirap. Kung ihayag mo ang samong mga kasaalan kagurangnan, si Isay ang makakatios. Kung pagbilangon mo kagurangnan, ang sakong mga karatan, kagurangnan, si Isay ang makakatios. Alagad yaon sa imo ang kapatawaran, tanganing ika pag-arangon. Kung ihayag mo ang samong mga kasaalan kagurangnan, si Isay ang makakatios. Huli tayaon sa kagurangnan ang pagkaherak, yaon sa iya ang kaligtasan. Asin ang Israel sa iyang ililigtas sa gabos na karatan. Kung ihayag mo ang samong mga kasaalan kagurangnan, si Isay ang makakatios. Ang pagrokyaw kan Santo Ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu, pagrukyaw kan Ebanghelyo, sinurat ni San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Naglaog si Jesus sa sarong baryo, asin pinasakat sa harong nin sarong babayi nan ngaran Marta. Ini may tugang nan ngaran Maria, na nagtukaw sa pamitisan nin kagurangnan sa paghinanyog kan sa iyang mga tataramon. Alagad si Marta nasisibot sa pagsirbi. Sagkod na nagdulo kay Jesus asin nagsabi, kagurangnan day mo nahihiling na ako pinabayaan kan sa kuyang tugang sa pagsirbi. Sabihin man, natabangan ako. Sinimbag siya nin kagurangnan, Marta, Marta, nasisibot asin nahaadit ka sa kadakol na bagay. Alagad saro sa ng bagay an kaipuhan. Pinili ni Maria ang mas marhay, asin iyan day hahaleon sa iya. Mga tugangan marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pag-umaw sa imo, Kristo. Sa giraray maray na aga sa inugabos mga tugang. Digdi sa tuyang ebanghelyo na pagpapadagos kan pagsubaybay niya to kan buhay kan sa tuyang kagurangnan sa paagi kan ebanghelista na si San Lucas. Namidbida niya to ang duwang babayi, si Maria, si Marta, si Maria, duwang babayi na mga nagusuporta kay Jesucristo sa iyang earthly ministry. Nadahog niya to itong familiar na istorya na kung saan si Marta na upset ninhuli ta si Maria dahil nagtatabang sa iya duman sa gibong harong. May nagbisita si Jesucristo, bako sa na si Jesucristo, kundi siyempre kay ribanan niya sa iyang mga disipulos. So kay puhan may magtrabaho. Pero sa udyan, pinag-commend lugod ni Jesucristo si Maria, asin man pinagkurihir niya si Marta. Si Martha,
iyo iyan ang very hospitable, hardworking. Pero bako siya maugma. Distracted, worried na maray, maski ano-anoan pinagigibo, kadakol na pinagigibo sa buhay. Siguro minsan nakaka-relate kita sa iya because in life we also, most of us, try to do too much. But when we try to do too much, it leads to frustration. Tapos minsan, nag-iisip pa kita na dapat ang ibang tao siring man sa tuya. Dapat sindaman busy, arugan sa tuyang pagka-busy. Di man po problema na kita kadakol na mga pinagigibo. People need to work and serve one another. But we make sure that our serving does not become self-serving. Si Martha nawara sa iyang isip na mas importante na entertainon su bisita na si Jesucristo. Nagduman nga ni si Jesucristo tanganing bako man tanganing na magkaigwanin pinakamasirap na pagkakan kundi tanganing yaon sa company kang duwang magtugang. 3 beses pinahiling niya to ining si Maria sa Escritura. As in, sa 3 beses na iyan, perni siyang pinagdi-describe na yaon sa pamitisan kan sa tuyang kagurangnan. Iyo siguro ini ang pagkakaiba kan doing something for Jesus as in ining si Maria na being with Jesus. Yaon si Maria sa lambang tataramon kan sa tuyang kagurangnan nagdadangog. And spending time with Jesus is about knowing God and listening to Him. Kaya napapapot ba kita, ano daw ngayaan buhay kan sarong Kristiyano? Dapat ba ya pagtrabaho o ining pagsamba o pag-omaw? Actually, parehas. But worship should be at the heart of everything we do. Sa manlaylain na pinagkakabisihan nyato sa buhay sa pagpreparar kan kakanon, sa simpleng pag-ayos kan kama, sa paglaba, sa pagtrabaho, sa pag-adal, whatever we do it supposed to be for the glory of God. Ang sa tuyang pagtrabaho dapat overflow kan sa tuyang pag-umaw sa bahal na Diyos. Our labor should be an overflow of our love. Pinagsabihan ni Jesucristo si Martha, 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 diton ka sa kadakol na bagay. Saruman sa nang importante, asin nahiling ni Maria kung ano ang importante, asin day yan hahalion sa iya. Tama man ang God sa buhay niya to kadakol an pwede na mag-agaw kan sa tuyang atensyon sa oral daw pasana. But one thing is necessary. Urual daw man lugod niya to, nagibuhon ining pagtukaw sa pamitisan gan sa tuyang kagurangnan na maghinanyog kan sa iyang tataramon, asin maging yaon sana sa iyang presensya. Si Martha nawara sa iya so kahalagahan na magtukaw sa pamitisan ni Jesucristo. Pero pwede man kuta na baga na tinabangan man siya ni Maria tanganing mas mapakaskas sa pagtrabaho. Lugod hagado niya to sa Santa Misang ini na mas ma-appreciate niya to ang pagtrabaho and at the same time ang pag-umaw man o ang pagpangadji. Tining duwang ini, sabi nga ni Bishop Kiambao, ining ora et labora,
iyon makatabang sa tuya, tangani na maglakaw, digdi sa dalan na inaapod niya to na Kristyanismo. Amen. Magpamibigaw mga tugang, tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, makumalugod kang Diyos amang makakamhan. Ako un manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot, para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na mimibi kami, ako ang mga sakrifisyong tinugdas kan sa iyong mga tugon, asin huli kan mga banal na misteryo na sa mong sineselebrar, susug sa katungdanin tamang paglingkod, magkanig utuba ang pagpabanal kan pagtubos mo sa mo, huli ki Kristo sa buong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan, mapas sa indo. Asin sa imong espiritu, Itaas ang mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Magpasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matano sa sinagkakaligtas. Nadanay asin minsan sa magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan na daing kasagoran, huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Sa paggamot, sineselebrar mi ang sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi ang pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom, minahalatan mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaiba kan kabos na santo sa sinangeles, rabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Ang langit asin dagat, panokan sa imong kamurawayan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Paladanan minarigi sa ngaran kan kagurangan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Hosana, Hosana sa kaitaasan. Kagurangnan ni kananggadan banal, burabod nin gabos na kabanalan. Kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawak asin dugo kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot pinasaluiban sagod sa pasyon. Nagkwa siya ng tinapay asin pagpasalamat binaakini asin itinao sa sayang mga disipulos na ansabi,
Magako kamo kabos, asin magakan kay ini, tainian sa kuyang hawak, day dudulot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, pagkuanya manin kalis, asin giraray pagpasalamat sa imo, tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamo kabos, asin maginom kay ni, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuluson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdom kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat nagdudulot sa iyong kagurangnan, kan tidapay nin buhay asin kalis din kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kami nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa muyang Santo Papa si Francisco, asin kan sa mga obispo si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak, an sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat, asin ang gabos na mga gadan, dangan ako asinda sa liwanag kan sa imong dalawgon. Kay raki kami gabos na mibibi kami tanganing kaiba ni Santa Maria, Virhen na inakang Diyos, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagayagaya sa imo, magkanigong maging kairas kan buhay na daing kasagkoran, mag-omaw asin magpamburaway sa imo siring man, huli sa aki imong si Yesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan kasarokan Espiritu Santo, an gabos na kagalangan asin kamurawayan sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugduan kan mga nakakaligtas na tugon na sin pinatuod gang Diyos no nakawalian na ngahas kitang magsabi, Aman niya mo, dayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang buot mo sa daga ng siring sa langit, ang sa mong kakanang saro aldaw, itao mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw nyamuan katurinongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, magindanay na talingkas sa kasalan, asin maligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami nagahalat, kan mogmang paglaw masin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Jesu Kristo. Hulikan sa iyong asin kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesu Kristo ang kagurangnan, ikaya nagsabi sa imong mga apostoles, katurinongan, iwinawalat ko sa indo, an sa kong katurinongan, itinataw ko sa indo. Hare paghilingan sa mumang kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan. Asin papagkanigua, na siya patuninong asin magkaburunyog, susog sa imong kabutan. Ikaya nabubuhay asin nagahade,
sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. An katuninongan kan kagurangnan danay na mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Magpatinarauhan kita kan tandaanin katuninongan. Peace be with you po. Peace. Cordero kan Diyos na nagpaparang kan mga kasama kan kinabang amin. Mga tugang uyaan, Kordero kang Diyos, Yesu Kristo, siya nagpapara kan mangkasalan kan kinaban, palada na mga inapod sa pamanggi kan Kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ikamagdagos sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana asin ang sakong kalag mo umayan. Sa dugo ni Kristo sa krus sa buhay, nagayon ka sa koran. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
Pamibi kita. Diyos na makakamhan, warasan, na kami mahimahaan asin mabasog, kan mga sakramentong inako, sakod na kami maging siring sa imong pinapakinabangan, uli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo, Asin sa imong espiritu. asin bendisyonan kamo kang Diyos na makakamhan, an Ama, asin an Aki, asin an Espiritu Santo. Amen. Lakaw kamo sa katuninongan ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good morning po.